كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر. ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым. Бу кюйде тынглагъан ва къарагъан къардашларыбыз, къызардашларыбыз. Я Аллагь, бугюн 7 июнь айда, 2021 йылда этилеген мажлисибиз Аллагь учун, Аллагь рази болагъан, гюнагьларыбызны чаягъан, даражаларыбызны оьр этеген, гьар бир балагьланы гётереген, тайдырагъан мажлис болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аврувлары барланы аврувларын тайдырып, къайгъылары барланы къайгъыларын тайдырсын, я Аллагь. Сонг да биринчилей барыбыз да негет этебиз шу Аллагьны уьюнде, межитде иътикаф этмеге. Иътикаф суннат бола. Мен негет этдим шу межитде тургъан чакъы заман Аллагь учун токътамагъа. Аллагь къабул этсин. Бугюн гьадислер охуйгъан гюнюбюз. Гетген понедельник асгьабаланы хабарларын охугъан эдик. Нузгьатул Муттакъин фи шархи Риязис Салихин. Шунда эсгерилген гьадислер барысы да токъташгъан гьадислер. Бугюнгю бёлюгюбюз, Аллагьумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад ва саллим. Ёлавчуну ёлгъа салагъан заманда, къардашынг болсун, къурдашынг болсун, шону ахырынчы гьадислерин охуй туруп гелдик 717-нчи гьадисге. Иншааллагь, бугюн дагъы да охулажакъ гьадислер истихара. Истихара намаз деп эшитгенсиз кёп. Но тек ону этегенлер бек аз бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къурандан бир суратны, Къулгьуну, Алгьамны нечик уьйрете буса, шончакъы да гьайын этип уьйрете болгъан истихара намазны. А биз истихара намаз, кёбюсю адам нечик намаз экенин де билмей, ону охулагъан дуаларын да билмей. Амма шу истихара намаз, шу гече къылып тагьажжуд намаз нечик сыйлы буса, дугьа намаз нечик сыйлы буса, шолай сыйлы намаз. Неге къылынагъан намаздыр оьзю де? Шо намаз къылына гьар ишде, шо ишге урунгъунчагъа, шо иш сагъа яхшымы, яманмы, лап да уллу советник шо намазынг сени. Биринчи есинг Аллагьу Таала булан бар затны къурашдырагъан, инсанлар булан ишлер тутгъунчагъа, тутсам яхшымы, тутмасам яхшымы, бир иш этме сюемисен, башлайыммы, башламайыммы, оьзюнг ойлашып турамысан, юрегинге дерт болуп турамысан, Пайхаммар уьйретген зат бар. А сен башынгда тутуп ойлашасан гече-гюн, билмейсен, унутасан Аллагьу Таала о къайгъынгны да тайдырып, ёлларынгны да ачагъан, енгил этеген. Гьали кёбюсю адамлар бары затда бир лазейка да бола чы, енгил якъны излеген бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бал йимик, сют йимик таза ёлун къоюп, адатлагъа, билеген къатын бар деп айта деп, Къуран ачагъан адам бар деп, Къуран ачагъан къатын бар деп, Къуранны гётюнг ери тута, тюз кюйде тута билмейген адамлагъа барып, шолай истихара намаз олай тюгюл, Пайхаммар уьйретген ёлу бар. Шо намазын да къылып этилеген дуасы да бар. Биревлер базарда картошка ала буса да, токъта гьали, истихара этейим деп, бир затлар булан этме башлай. Мен гёрген чакъы алимлер, мен оьзлеге инанагъан уллу алимлер бариси де истихара намаз муна Пайхаммар этген кюй деген. Башгъа кюйлери бар, гьали мен о кюйлерин айтсам, биревлеге тие о. Муну оьзю гьар ким биле, кимге тие буса да, кимге тиймей буса да, гьакъ зат, гьакъ зат. Кёп уллу алимлер, Мустафа Бугъадан башлап, сорагъан заманда, бизде булай этегенлер бар, олай этегенлер бар дегенде, Пайхаммар гёрсетген ёл бар чы, ону къоюп къайда барасыз дей. Шо ёлну, иншааллагь, бугюн баян этежекбиз. Шону англап, шо ёлдан юрюме сюегенлер юрюй, сюймегенлер дальше оьзлер барагъан кюйде гьар ким оьзюню сокъмагъы булан бара. Бизге Аллагь насип этсин Пайхаммар гёрсетген ёлдан юрюмеге, саллаллагьу алайгьи ва саллам. 717-нчи гьадис. وعن عبد الله بن يزيد الخطمي الصحابي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يودع الجيش. Язидни уланы Абдуллагь айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгерни, дав асгерни давгъа йибере буса, айта эди деп айта: أستودع الله دينكم. Субгьаналлагь, къарагъыз, давгъа йиберегенде не айта о халкъгъа? Мен Аллагьгъа аманат этемен сизин динигизни деген. Баягъы давда аччы да бола, сувукъ да бола, къыйын да бола. Онда осал ишни этме ярамай, динден чыгъагъан. Яда магъа къыйын болду деп зулму этип къойма ярамай. Мен якъдым деп къачып къалма ярамай. Биринчилей Пайхаммар айта: дин, Аллагь гёрсетген ёл. Неге давда къачып къалсанг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, адамны гьалак этеген уллу гюнагьлардан, السبع الموبقات деп айта. Адамны бек терен уллу гюнагьгъа гиреген гюнагьлардан дав юрюгенде къачып гетип къалмакъ. Булар санаву кёп буланы. Мен булай, булай затлар булан чыгъарып турмагъан эдим. دينكم. Шо ерде чыкъдынгмы? Динингни сакъла дей. Дининг нечик айтамыз? وأمانتكم. Дагъы да Пайхаммар айта давгъа барагъанлагъа: Аллагьгъа аманат этемен сизин аманатларыгъызны дей. Аманат не затдыр? Не затдыр аманат? Гьали бирев бир затны къойса, аманатгъа къойгъан зат деп барыбыз да билебиз, тюгюлмю? Шо аманат бола сени борчларынг, аманат бола сени бойнунга алгъан, биревню яшын сакъламакъ буса, шо бары да бойнунга алгъан затлар, биревню аманат бола, биревню намусуна тийген бусанг, шондан гьалаллыкъ алмагъа. Шо бары сени бойнунгдагъы аманатлар, жавап берме тюшеген. Шулай затларыгъызны да Аллагьгъа аманат этемен, ай, шолардан да къутулмакъны гьайын этмекни деп айта. Давгъа чыкъгъынчагъа, давгъа баргъынчагъа. وخواتيم أعمالكم, ва дагъы да Аллагьгъа аманат этемен ахырынчы амалларыгъызны дей. Ахырынчы амалларыгъызны деп тура. Ай, иман ёлда оьлмек. Къайдан да, кёрден де гелдим бу ерге, неге чыкъдым мунда деп айтмайгъан кюйде, ла илагьа иллаллагь деген калима булан оьлеген кюйде. Этип турагъан затын зая этмей, гьалал кюйде, оьзю булан ахыратгъа алып гетеген кюйде оьлмеге. Гьажгъа барды, масала, адам, къылды гьажгъа, бары да тамам болду, ахырда бир уруп аракъны таравуна синдирип, ёкъ ерден аз-маз затны оьтгерсе де болагъан затгъа. Бары да гьажисын бузду. Муна шо хават, Пайхаммар даим сапаргъа чыгъагъан адам. Янгыз къазават тюгюл бу. Бу бёлек сапар чы дагъы. О муна англата, сюйсе сапар болсун, сюйсе къазават болсун, сюйсе гьажи болсун. Муна шу уьч де затны биз Аллагьгъа аманат болду, шу бирин билебиз биз, тюгюлмю? Яхшы ёлгъа бар, Аллагьгъа аманат бол. Аллагьгъа аманат бол деген затны маънасы бизин эсибизде, биз ойлашагъан затда, шу гьажгъа барагъан адам эсен-аман къайтсын. Муна шу. А бу эки де зат бар чы. Эй, динингни сакъла. Эй, гьей, этген затынгны зая этип къойма. Ахырынчы амалларынг эки де бёлюгю о нагагьда эсгерилмей тюгюлмю? Муна шу уьч де затны айтмагъа сюннет бола бизге. Аллагьгъа аманат этемен динингни, аманатларынгны, ахырынчы амалларынгны деп. حديث صحيح, бу токъташгъан гьадисдир. Мундан англашылды, не затны башын тутгъан адам буса, юртну имамы болсун, яда аскерни башын тутгъан адам болсун, оьзюню жамаатлары гьажгъа бара буса, шоланы яхшы ёлгъа салып, муна шу кюйде гёрсетип Пайхаммарны ёлуна, англатып, бары да, эй, сизин борчугъуз бар буса, сизин шулай затларыгъыз бар буса, зая этмегиз деп, шулай васият булан йибермек. Пайхаммар башчы, Пайхаммар йиберген йимик, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай башын тутгъанлар ёл гёрсетмесе, бу халкъ къайдан билсин дагъы? Живой пример булан гёрсетмесе. Муну мен айтгъан булан булай юрюлмесе, шолай яшавда адамлар билмей.